Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang pute neli channel along subscribe ik tha don atum. Ning arong pele tona, papai nangne kanghon kaike. O kanghon damde tina, jadi vejila ne kai along. Nang mun pahiman un-e, nang le avedet lote. Pini nangkevanpi video abang lason yo don atum. Alangli Facebook along viral pik, lapen alangli Facebook page along amen lake J Rongpipi Arts pu. Lapen YouTube along abangke J Rongpipi Arts Vlogs pu. Neli sitame langdun thekpik, alangli ake-ar, ar thekpikpik. Lasi nanglitum jongsi subscribe kelang pute J Rongpipi Arts Vlog pu along sitame nanglitum subscribe dam iknon. Lapen Facebook page along sitame nanglitum follow dunde lang pute follow dun ik tha don atum. Don atum, chinilo ke di nanglitum. Ba neli arong nangthan pon ikpo, alangli arong lake Diphu Taralangso Ser Anglong pusi pu, haladaksi alangli arong lo. Lapen alangli men binong abangke Jita Rongpipi pu don atum. Arjumesen di. Arjumepik don atum. Lalo. Lasi nanglitum si order ri pute neli description along number pi ikdetpo, alangli number si nanglitum hadak enra nanglitum order iknon. Aphoto size abang A4 size lo don atum. Lapen black and white pulote 400, lapen coloring pulote nanglitum lake 500 pen nanglitum si discount chepalongji pute nanglitum hini pen nanglitum discount long pon ikji don atum. Lasi nanglitum discount chepalongji pute lasonsi nanglitum klem nangpo, order nangpo lalo. Lapen alangli ke-ar langmepik ajok neli sitame like dun it, ning dok dun itlo don atum, lasi neli sitame order ji. Lasi neli ta mo tangka kedo ahut order ikpo, nanglitum sitame order iknon don atum. Ador ke neli nangthan ik-etlo, nanglitum chinilo ke lalo. Lapen alangli celebrity atum aphan gift pipon bom, lasi kopai keme pen komat tong kapuriji ne don atum. Ke aning keme pen ajok alangli celebrity atum aphan an ke alangli gift pipon bomlo don atum. Lasi nanglitum sitame support dun tha alangli ke-ar, alangli chepadukpik an don atum. Lalo. Lasi pini video ke la-an melo don atum. Dome thakme, kardom.